ino azibambo omwe mumasiya azikazi anu nkumapita maiko aeni kukasaka maka abale anga omwe muli ku Joni. Ziwewe zomwe akuchita azimayi anu kunoko mpaka zandipangisa kuti ndipange video imeneyi kuti mwina nkupulumutsako wina wake. Akazi ndi anthu aja omwe simungawamvese olo eni akewo samatha kuzimvesa okha. Ku Joni ndikopweteka zedi ndipo palibe amakhalirako kukondwa. Work there, make fast, don't be slow and lazy. Nzowa zedi, munthu akukhala mwa ukapolo uko kanga chepe angapeze nkumatumizira kuti mkazi ndi ana aoneke ngati anthu. Koma kamba kazikhumbokhumbo zili mwa akazi, foni yomweyo anagula amuna awo nkumalumikizananso nditi zibwezi mbwe. Mamuna akugona mu rumu imodzi anyamata 20. Nzomvesa chisoni kwambiri chifukwa ndikudziwa bwino lomwe moyo omwe anyamata anzanga akukumana nawo koyendako. Koma ndithu azimayi ambiri kuno ku Malawi saganizira zapammawa kupatula ochepa chabe. Ena akupanga kumene zosalongosoka komatu akukhala kuchimuna kumene mmafoni mwawo manambala amuna osiyanasiyana ena kumacheza nawo zosalongosoka. Akaona inu mwatsala pang'ono kubwera ndi kubloka onse nkumakhala ngati abwino. Ena ali ndi nambala yomwe inu simmayidziwa, nambala special yolankhulana ndinu, inayo yolankhulana nditi zibwezi kuti inu mukamazabwera azachose nambala imeneyo nkuyitaya. Ife koyendako nkumati akazanga ndi abwino kamba kate malonjezo tabwino taboza toti kopa ife kuti marandi azituluka mopheka. Anthu akuswa masampo anu kuno, inu kumeneko nkumangogomera zithuzi zomwe akukutumizirani. Ndikudziwa nkhani yangayi ndiyowawa kwa anthu ochuluka omwe zikuwachitikira izizi. Ku psychology iyi imatchedwa ambivalent codependency, pomwe mamuna wachoka kukasaka kuti mkazi akhale pabwino koma mkazi nkusamala bada za iyeyo. Inu osadabwa mukuthako zaka zambirimbiri muli ku Joni, koma akazi anu samadandaula kena kalikonse yozawo zabwino. Chomwe iwo amadandaula mukasiya kuwatumizira thandizo, kutanthauza kuti mukufunikira si inuyo ayi koma thandizolo, chifukwa owachosa nkhawa amakhala alipo kale kunoko. Mamuna sachoka kuno ku Malawi kupita kogwira ntchito musanagwirizane mwachikondi, mumakhala mwavomerezana nazo. Koma wayi osakhazikika ndi kukhutira ndi amuna anu omwe pangatalike bwanji adzabwerabe. Chovomerera ndi chani? Mukudziwa kuti simungakhale popanda kusinthidwa oyilo. Achemwa mukanadziwa moyo omwe amuna anu amakhala koyendako kuti inu muvale ndithudi mukanamva chisoni ndi kumanga mabuleki. Kumalo kuja anthu awa sakukhalira kufuna, koma kamba kuti ku Malawi anasiyako inu amene musakuthokozanu. Ndaona ziwewe zochuluka zosawerengeka ndi maso angawa. Mimba achotsanso. Ena amashopu anyamata othamangathamanga pansewu nditi masiyenta. Apolisi ndi anzipatala akuthirani fumbi mamuna koyenda nkumakodalirani inu. Ngati inuyo simungakwanise kudikirira Joni, ndi bwino kuwauza dhani kumawadalirisa zawo aziwononga. Muli ndi zambiri zochitika kumbuyo kuno. Chinthu china choti mudziwe, machimo mukuchitawa sikuti Mulungu adzangokulekererani choncho ayi, inu nkumazimva kunjoya ayi. Kwa anthu achiwerewere Mulungu amalangira tupasi pompano munjira zomwe Mulunguyo akudzidziwa. Kukhala onyozeka kumaso kwa anthu, kusalipezanso banja lina, kukhala osowa mtendere, mantha pakhalekhale bwanji izizi zimadzakupezani inu musakudziwa zoti zinachokera muziwerewere zanu kumbuyoku. Muli zichewa zaziwanda zomati ine nane ndizipanga. Iwo zaka zonsezi tizita kungokhala ku Joniko. Dziwani ndi mdyerekezi yemwe amakupatsani maganizo amenewo, chifukwa zauko zimakhala zopanda maumboni zongopenekera. Koma inu kuno tikuti tu mwadziwa maloji takuonani mwalowa m'manyumba anthu ndipo ndiye muli ndi khalidwe loyipa. Ndikotchajisa foni komwe aone nawo kuti foni izitchajidwa ulere. Ndiyenso kuli anzanga ku Joniko omwe ali mu msampha uwu wa ambivalent codependency. Akamva akazi awo agwidwa kuno iwo dodovi. Abasi ndi akazi angapi si onse azimayi omwe ali oyipa chonchi, alipo ena abwino zedi. Tiwayamikire ndipo Mulungu adalise inu nthawi zonse. Kusunga banja ndi chinthu cha mtengo wapatali. Inu asiyeni akazi achimasomaso sabwino
akungokutayisani nthawi ndi kukuonongerani zanu, nkuthekanso muliko sizikuyenda kamba kaumve omwe akazi anu akuchita kuno. Mulungu akulanga nonse pakamozi. I think ndalankhula kwambiri, koma nkhani iyi ilowe mkati mwenimweni mwa mapilikaniro ako. Iwe mkazi yemwe mamuna wako alikoka kusakira ndipo unavomereza ndi mtima wonse nkumavula posakhala ukufuna kusamba, muope Mulungu yemwe akuona zonse, osamango wapakana azilera asali awo akabwera ku Joniko. Nanu anzanga muli ku Joninu, kanga chepe mwapeza, bwerani mwachangu mabanja anu asanalowe nsikizi kumapanganso za phindu kumene koko. Musayiwale kusowa chochita ndikomwe kuna kupitisani inu kumene koko. Ndiye pangani zoti muzipezere chochita, mukabwera kuno musabwererenso osati kubwera kupita kubwera nkukhala life yanu basi. Ndati izizi zimangoona kuchitika, koma ku psychology iyi imachedwa ambivalent codependency, kudalirana kwa malingaliro osiyana. Ndine Dini Studios, nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.